Djabièrnè dia 14 Christian a sali for e kas pa bai supermerkado i no a bin kas bèk. Mi ta pidi please pueblo di Aruba yuda mi buska mi nieto. E ta pèrdí di djabièrnè 14 di yüni i nada nada te ainda mi no sa di mi nieto. Nos a bai kana banda di laman, nos a bai banda di faro. Nos a bai banda di di misa di Alto Vista, tur e e lamannan pabou ya buska Christian, nada, nada, te ainda nada di Christian. Señora a notifica autoridad? Si, mi a notifica autoridad djadumingo mainta y ora djaluna nan a bin bisa mi cu nan a mande riba tur e postnan di polis. Pero te ainda nada no a wordo pa busca Crescent. E tin algun contact cu nan por contact juffrouw si nan mester wak un caminda? Si, mi a mande riba Facebook e potret di Crescent pa wak si si nan cualke hende por haye y e numbernan ta riba e. E Facebook si nan por a wak e pasobra e tin un shete na su man marká dor ku su mama fayesé kuater aña pasá i e wela muri un aña pasá ku ta mi mama. E kos a hasié asina malu ku e mucha nos no por hañ'é ainda. Akinan ta mi primanan, anto mi ta yuda nan den trese e informashon pa si tin un hende ku por yuda nos i si nan wak krese ariba kaya òf unda ke sea pa yama un di e famianan. Nos a bai buska e djadumingo, e djasabra a haña e outo kanti lama ku su telefon. Despues ora ku e siman aki, no siman aki, ora ku nos a yega serka polisnan porfin. Nan por a haña haña e yabi kolgá na un di e palapanan i a haña un di su slòfnan. I kada rato nan ta bin puntra ken ta su amigo, unda el a bai. Pero manera nos ta bisa a krese ta muchu muchu di kas. E ta un muchu ku último kuater sinku añanan aki dor di e depreshon ku a toka na dje. Ku su mama a fayesé dor di e malesa kruel ei, i tambe su wela, el a wak e wela bai poko poko bai atras. Anto boso por wak rònt akinan, nos no ta un famia di masha plaka, nos tin nos tiki lugá, un famia humilde. Anto mi ke men si nos por a wòrdu yudá por ta e mesun djadumingu ei òf djaluna, ku sikiera nos por a sera un tiki sèn, hür un boto, nos mes por a bai wak si bèrdat el ta drenta lamá ku nos por haña su kurpa. Awor ki ta difísil pa haña esei. I dor ku e no a bin kas ainda, e no a yega kas, nos tin e speransa ku dor di su depreshon ku e tin por ta el a kana, e ta den un mondi òf el a bai na un kas di un hende òf e ta skondí. Anto ta p'esei nos ta pidié pa Christian, bo ta wak mama, bo ta wak tanta Yvonne, si bo t'ei bin kas, bin serka nos, Chris bin pasobra nos tin mester di bo. Wak kon bo tanta, mama ku wela ta stima bo, nos kier pa bo yega kas. Nos no por sera e kapitulo aki pa kere ku esaki a pasa. Nos ta pidi por fabor, nos ta bai pone un par di potret mas pa por fabor yama famia pa bisa si boso por a wak pa duna nos un kalmo den nos kurason. No? Sí. Danki pa pasa pa nos por duna nos opinion riba e kaso ki. Nos ta gradisí na polis pa loke ku nan ta hasiendo i nos ta gradisí tambe na tur e famianan ku a yuda pa bai kore den mondi patras di Alto Vista banda di banda di Faro Banco bai den den Santana wak por ta si el por a bai wak su mama pero nos mester un tiki mas ayudo. Nos ta pidi pa por fabor bosonan ku por sa yuda nos un tiki informashon por ta un hende por a wak e kanti lamá por un hende por a wak e ta ta bisti ku un pechi preto un t-shirt blanko un short preto asina e tabata bisti ku e tabata kana e dia ei ora ku el a bai bai e banda.